Neli kedamtang Vosik nerkep bangso kilik along chepatedunlo. Labangso kachepatedun, mate la kachedandun abangke jasemet ladak Nilip along kadokave a-candidate bang nerkep do, la bang nerkep a-candidate angbong pen jasemet nelitum kachedan abangke BJP mate non ruling atum a-candidate pensi neli chedanlo. Lasi labangso an tangtang kring nelitum kachedandun abangke nelitum methang ta chemanghu meme. Athema BJP atum alanglitum kachepahaiji pura adon tin 1500, 1000 lapen 1500, 1000 alangtum ron ponlo. Ajo, jo pangthang. Jo thom ni thom an bak do latum poisa keronlo, keronlo. Laso angbong pen nelitum APHLC party atum ke edon 1500 lapen 1000 kipi unji kali, nelitum sika isi ta nelitum ke pi un-e. Lapen sika isi ta nelitum pi. Sang ave seta ajahak atum ke sang si nangthonlo. Lapen ha nangthon la phiru ethe pen nanglo, kaprek kaprek ha nangson pen nanglo kota, abosta bosta tame dak nangthonlo. La-anchot le ajahak atum ke mane bang 500, mane bang 1000, mane bang asuri pen nanglok tame dak neliphan nangcherapdunlo. Lasi la-an angbong pensi nelitum kam klemlo. Lapen dak Nilip arat atum tame ning nangkachethe pensi lapuson neliphan nangkacherapdun pen labangso election kecheng pen, campaign kecheng pen non jutsop an nelitum ingsamjin pen ladak nelitum campaign ta pitang longlo. Laso kepetang ateng pensi keklem kachipiduk mate keklem ingsamjin pen keklem kepetangsi nelitum la-an a-vote ta bilonglo. Lapen hala isi abangke lahenlo neli kipu kangtung abangke Karbi Anglong along 26 ahomosti, rong 26 ahomosti pen hala Bithung Rengkhama, Tuliram Ronghang constituency along kopi apotsi lapu-an haladak suluk sodak kedokok ma, labangke isi abangke chetherak neme khaya. Alang inut Karbi Anglong a-CEM, inut Karbi Anglong a-CEM, haladak opposition do mane mane party aphan tangka pi pen alang nam laplo. Haladak pachi-withdraw laplo nomination paper. Pachi-withdraw er aphi alang lapu-an ajakong dolo, pachi-withdraw laplo, nam laplo. Lapen ke-un-e abangke APHLC aphan cholo. APHLC inutvet aphan le kopilo alang phere nanglang. Bisar lap. Alang phere rede nang pule alang jongsi la-an akangtang a-CEM, la-an 500 akepleng ale alangtum nelitum aphan akilit kali. Bonta ladak angbong, ladak angbong nelitum kerem nangkok abangke isi abangke lahenlo. Hala dak Nilip arlo ajahak akeche aso atum do a-polling dokok. Keche aso atum a-polling isi hini vet ajoinesi nelitum dak Nilip along APHLC neli abangke kerem idun nanglo. La isi lo, lapen isi alamthe abangke neliphan nangparemji pura ahoklo neli hala election campaign bom ahut ta ningjelo, lapen election hala jitu declare le aphrang, lapen election declare det pen, lapen declare le aphrang tame dak BJP atum nangketoi a-candidate do-oji pu neli halaso ta ningjebom. Thik ta thiklo. BJP atum nangketoi independent a-candidate loksi banghini dokoklo dak. Lasi alanglitum sitame jasemet nelitum APHLC a-committee konat ma kedo, lapen APHLC aphan aning nangkechethe, lapen APHLC arong konat ma kedo si alangtum dak unchot. Isi abangke nelitum alanglitum independent atum banghini nangketoidun a-candidate alanglitum nelitum aphan nangkachedan ajoinesi kerem-ilo. Lapen isi abang ke ladak hala Karbi Rong Asar Amei pu do. Karbi Rong Asar Amei atum ta nelitum aphan nangpasiksaklo. Kadokave rong asar kali. Kadokave rong asar kali. Banghini kethom do dak rong asar keja asong japo atum. Halatum ta jasemet APHLC aphan nangkeparemdi dunji aphan dak kam klemlo. Bonsitame to choklo. Labang alangtum nelitum aphan nangparemdunji pu ta nang-un-edet asonlo. Sitame isi abang ke nelitum kedamtang aningkan ningkan keklem ita Karbi Anglong arlo aron re pen ladak vote nangkejok, longle nangkechenam, sakuri nangkeklem, bepar beha nangkeklem atum ana voter list amen abang ke ingthanlap nangji pu nelitum ari dingklui pen akemang. Laso abang ke-un-e pen apotsi jasemet abang ke nelitum dak neli pen abang ke neli ta kerem nanglo. Laso angbong pen nelitum remdet pule nelitum ning chepoi kali. Lapen ning chepoi-e. Kopima pulote dak Nilip arat abang ke konat ma Karbi arong an abang ke, Karbi kedo a-polling an abang ke non ephong abang ke nelitum mate dak nelitum khei aphansi nelitum arjaplo. Je nelitum akhei kevir binonglo. Hu la longri kep ta song throk atum peace accord kachetok ahutsi hala BJP atum keklem abangphu atum pen chojor kangdetlo. Lake nelitum osomar jongjong atum sitame ningduklo lake. Oh, ningduklo. Lasi nelitum dak Nilip Youth Wings APHLC ahin pen sitame nelitum lake kroithekthedetpo. Pisi kroithekthedetpo pu athe abang ke lalo, nelitum tame longri longpat chinghonduk, komane hala ke Teron hem alongle, komane hala ke Ingti hem alongle apotsi lake nelitum chinghonduk. Nelitum non remdetlo pule, mate bangphu kilik along nelitum aphrang kekam chior un-edetlo pule nelitum kedo joiji lapu ta kalilang. Pima pulo tangte longri kevirlo apotsi nelitum non MP bangphu kilik ahut sitame nelitum jakong chepherang pen Nilip arat an abang ke APHLC aphansi nelitum pahai thuetpo. Je hu la longri kep kevir along ke nelitum chedondun thekthe. Non bangphu kilik ahut hu la Karbi Anglong kedo prong a-Karbi atum, dak Nilip along kedo prong a-Karbi atum ta hu la BJP atum aphan mate Kodompur aphan vote kipipe kepahai atum abang halatum ke ante non ilitum aphan longri kep nangkijok pen kesung ahut atum kesung chechak nangne-det pu mante. Hatum ta chechak nangji mati, Karbi mati hatum ta. Lasi halaso akangjinso abang mat sapso pu ta ave ke ante. Dak la non ruling party atum mate la BJP klem bangphu bangphi atum. Oh, angthin kelangno ke la Karbi arat atum aphan, Inglong aso atum aphan angthin kelangno ke latum. Lake chokche. Apotsi nelitum non kevangji MP election abang ke nelitum chi kerem kali, kerem nangkok ke hala keche kebe mate polling kethom ajoine si nelitum keklo nanglo. Laso polling kethom nangke lake Thangcherok, Jongpharong, lapen Merabheti laso Thengalrong, laso vote pensi nelitum keklo nanglo. Kechengsi ke nelitum lead pon nang pon sitame, penang an arat ke kadokave vote sitame nangpilaplo. Lasi nelitum kipu damji lapen ning kachethe dam abang ke Karbi arat, Nilip arat atum aphan akero pipar nang abang ke, nelitum aphan kanghon lapen Karbi akhei kesung kachini pame pensi nelitum aphan chetolo. Lasi APHLC ke kerem kali, nelitum hadak MP, MLA non lapen MAC pen, nelitum asangtar langdamlote a percentage mate aphai abang ke kejumji kali si kebat ponbom asonsi thek ponlong. Lasi non kevangjilang MP, MLA ahut ke nelitum arjap thip lapen APHLC asong along nelitum arjap thip pensi kevangji arni sitame nelitum klem ponbomji. Lapen non 26 constituency jitu BJP hailap ke nelitum